khasi bai di. Patro kaham ma khe ya, chwla rok bo patri kaham ma kaijak di. So hello everyone, jotono no lamsogo ani channel o, hwnkhe ang video riya baluk sukha, hwnkhe tini se ang video start khlai tongo, hwnkhe tabuk hwnkhe ang chini college o phaijak, Khumulwngo degree college o, hwnkhe o jaga o tini chini certificate jara pass out wng thangjak rokno, rok mane graduate wngjak rok, aborokno tini certificate rwna pho, hwnkhe aboni bagwi phaijak. Hello. Hey guys, norok khai tong mwnai Joel bai malai khna je hello hwnwi sanai bono mwnai Joel bini mung khe. Hwnkhe tabuk chwng library o bachalaijak jotono certificate nanani bagwi line romlaijak ta. Hwnkhe tini joto dolok bai no malainai, hwnkhe tabuk kok salainai chini bukhuk Alia Debbarma mane ani dol no bo bai kisa kok salaigrana. Kaham no na? 3.5 bosor pore. Yang bo. Iko ari. Mosa thok hai ja. Bamdi mamu si baba do, mamu. Mamu. So, hello guys. Iko ang iko borok bai gari bai phai no ta. Naisike mankha. Chini certificate 3.5 bosor pore. 2021 o paima se. Bukhuro mano mano naisalaimani tin si mansi iko. Onek change wngkha, dress rok bo change wngkha, bai khe sini college ni. Biyango kok sakani kisa. Sana de, omo salai ta tong sa, 2021 je malai na. Wai tong sakha de. Phaiya kho, phaima to. Do sagra di kisa bahai tong. Tini phaini phaimani college o. Tong su suka ta. Aswk dini pore malai mani. Ang de tong ne. Kaham no. Onek bal kisa. Phaiya. Phaidi hwnkhe guys, norokno ani dolok bai malainai. Tini to joto phaibaiya pho, baksa khe ba phaiwi rok thang paibai khe hinwi khwnao. Haiphano kok kwrwi je malaima bai simi phano norokno phunukgano. Hwnkhe nai tongdi. Ano kaka je khaba? Oh. Oh, gori samai khe. Ayo, asukjak. Besara, iko muro simi kajiya. Kajiya, oi bwrwichi bwrwichi wng tongbai. Durga Puja ni ri paikha le? Ha? Durga Puja ri paikha le? College o paikha hwnkhe ba, tei jang khainsa tongthogo paikha sini life le. Jeta college phone rok ni bagwi se. Din kaham sini bagwi kwrwi kha. Aswk agi aswk tongthok siya. Chwng tamo pressure ma chwng tongo daily no. College life, school life hai tei kaham manglak. College life pairok kha mani no life ses. College life tong sini no khasi bai di. Chakri rok ni bagwi naithok bai di. Patro kaham ma khe kaisa di. Patro kaham ma khe ya, chwla rok bo patri kaham ma khe kaisa di. Oh. Very interesting. Nang kaya sa musa. Malaiya balokmani belai kheno tini tongthok sukha dolrok bai malai. Hai phano baksa hinkhe phaiwi thang paibaikha pho, hinkhe borok bai khe to malai manliya, hinkhe je tongnairok bai simi phano malaikha. Tobo tini bwkha tongthokha ta, 3 years ni pore chwng oro taisa thangsa khe malai laio. Aphuru last exam o malai laima se hinkhe ba, hinkhe tabuk kisa kokrok sai tonglaio ta je tongnairok simi phano. Hinkhe hai phano tini baksa sok phaiya pho, amtwi bo hinwi khwnao, khwnarogo se phaiya hinwi bo khwnao ta. Hinkhe tabuk khe chwng thanglainai nogo, mane nogo ya puila bazaro thangwi kisa dolrok bai kisa chalaigrana hinwi ta. Hinkhe aboni pore hinkhe chwng jani jani nogo thang pailaisinai. Hinkhe kisa achugwi chalainai ta. Hinkhe yang khe mwnai Joel, chwng phaiphuru bo mwnai Joel ni gari no kaui phaio, hinkhe tabuk thangphuru bo bono twlangwi tongo ta. Phaiya. Oi, bahu, phaina. Sabo? Sabo? Kaham naising male. Palaro ayang ni hai waisa tukui musi thulai sinai. Baba no to tukuri liya. Kongrai rok painai. Kun jaga hapla liya. Wati waya hwnkhe sakham tana. Bazar hamna khapsa. Nong kaibar phuru. Nong kailai bari phuru malai nai. Aswk baluk sinai hwnba korda malai nani. Nong kailai bari phuru malai bai sinai ta. Tata. Oh, tata ro. Hinkhe guys, tabuk khai to Dumali bazar o no tabuk parlour o hablaijak. Puila parlour o habwi mane eyebrow mokol bori rok kisa phuilaiye, aboni pore se restaurant o chalainai phu ta. Hinkhe tini ni bagwi video aswk no wngsinai, hinkhe norok no next video phunukna bagwi chai tongnai, hinkhe tini ni bagwi video aswk jora tino naitongma bagwi norok jotono no belai belai khe hambai.